Pokoknya mah udah si Goni babe udah senang. Ini ngomong-ngomong, si Lela kemana, Be? Lela. Iya. Tadi mah babe lagi suruh mandi, pakai pakaian yang bagus. Lu yang bener aja, Bos. Itu tas dalamnya duit. Lu nggak ngerti. Naruhnya di situ sama naruh kopi ribet lu. Bener-bener jongos. Gul, itu tas lu tahu punya siapa? Punya ini, Bos. Lu tahu isinya apa? Batako. Duit. Batako pala lu. Eh, duit pala lu tuh bisa dibayarin sama duit gua. Lu Ya kalau naruhnya jangan di meja kan sama naruh kopi ribet ya. Maksud gua, kalau memang udah ada di meja, lu singkirin tuh baik-baik. Nah tuh. Bos, Oh gitu. tasnya ayo mau naruh kopi. Oh iya benar. Saya lupa kali ini berada. Duit. Ambil nih. Ya kan ambil. Kalau mau Ya, sakas lu. Apa? Lu ngapa jatuh? Bener-bener lu jongos. Lah tadi gua suruh ngambil tas gimana? Duit gua dilempar-lempar. Ah, gua beri juga lu. Bener-bener kagak ada sopan gitu ya. Lama-lama Tadi saya suruh ambil. Saya ambilin masih salah juga juragan. kasih yang sopan. Ya mana saya tahu, saya cuma ambil doang, saya lemparin aja udah. Masa gua jadi jongos nih gua beri. Ini be, nih gitu. Lu naruhnya di meja, lu lempar, gua lemparin pala lu. Oh, kuat Lu banget. lu belum kopinya. Dingin lagi. Ini kan saya mau benang tuh kan. Ya. Oke, ayo minum deh ya. Ya. Ya, kopi kan mata jadi enak lihatnya. Ya kan? Pahit amat ini be. Hah? Pahit banget. Pahit. Ah, ya ya. Ini kopi kagak digulain apa? Bentar, bentar. Penjol! Eh kan, Mari lu. udah. Bener-bener jongos. Apa kurang kopinya? Kurang mata lu yang kurang. Lah, Eh jongos, lu bikin kopi apa yang bikin jamu? Pahit banget. Emang lu gak gulain? Lah udah kan tuh, bos mintanya satu sendok makan, lah saya kasih sendok makan. Lah itu pahit gua minum. Pahit bagaimana sih muka lu pahit? Muka lu yang pahit. Nah, ini kan main muka-mukaan. Lah kalau ini saya sama dia, Ini lu gulain belum? udah juragan. Emang habis? Gula di belakang? Lah banyak udah saya gulain. Lah itu pahit. Apa lupa saya aduk kali ya? Nah, bisa jadi kalau memang udah diaduk mah. Oh, iya. Aduk, aduk, udah. Jadi nggak? Aduk. Ya, gua aduk tadi. Ayo, ayo. Oh, ini bener aja bos. Masa ngaduk pakai jari? Lah, Sini. udah enak. Enak udah. Enak. Enak, halus. Sebelum bikin kopi, lu kemana? Lah, ke belakang. Ngapain lu di belakang? Sebelum saya bikin kopi, saya masak air tuh. Masak air. Saya jalan air, Nah, saya tungguin kan. nah sambil nunggu lu kemana? Ke kandang ayam. Ke kandang ayam. Masa Allah saya ngecek telur, juragan itu ayam. Saya angkat, saya colok. Oh, jadi lu ke belakang sambil nungguin air mendidih, lu ke kandang ayam. Iya. Lu tangkep tuh ayam lagi kokok, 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 Iya, kokok. kokok, Lu kokok. pegang pantatnya. Pegang. Lu tunggingin. Tunggingin. Lu colok. Colok. Ada telurnya ke kandang. Iya. Pakai tangan mana? Ini. Saya Aduk kopi. aduk kopi. Acik, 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 acik. Enak. Pantesan rasa pahit bener ya. Pahit kalau dia tidak pakai jari. Pantat ayam. Colok aja lagi. Saya lupa juragan. Lupa, lupa. Itu gimana terus minum bang? Lu aja yang minum. Masa sih lu minum lagi? Pantat ayam itu. Orang kaya. Lu minum lagi, ganti. Ganti nih. Ganti. Ya, ya gara-gara pantat ayam ganti kopi. Ayo padahal. Mungkin gile lu kamu kuat. Colok-colok kopi bukan pantat ayam. Eh, udah, be, udah nggak usah dipakai lagi gitu sudah. Ya udah kasihan sebenarnya kalau rumah itu mah gimana lagi? Ini sekali lagi Lela kemana ini? Oh iya lupa saya lebih pagi dulu ya. Lela. Lela. Iya deh. Ayo. Apaan deh? Ini loh. Lihat no. Yang mau ngelamar lu udah datang. Model begitu, Be. Lah iya. Yang mau dilamar sama aye? Iya, yang mau jodohin. Yang bener aja, Be. Kagak ada bagusan dikit apa? Buset, itu orang beneran, lu lihat aja jejak no. Be, bisa dilihat, Be. Modelnya ya kagak nyampe sejengkal, Be. Kayak cebong, Be. Cebong, cebong. Iya, ya. Jangan banget kalau ngomong. Ayo nggak model ini. Bukan cebong yang begituan mah. Ah, Bebe. Anak kodok. Lah. Nih, pokoknya lu kudu mau nih sama si Junet. Lihat lu tampang, keren kan? Lihat matanya kalau melotot, keluar matanya. Oh, Kagak keluar, Be. Itu mah berenang. Emang dari sononya. Oh, dari sononya. Tapi lah, Ah. ayo orang kaya buat jadi ini duitnya banyak. Oh. Duit lu banyak, Bang. Wah. Lu nih, ya, lu kalau hidup sama dia, lu jadi kawin sama dia, lu kalau hidup lu diurugin tuh sama duit. Wah. Ketimpa gue sama duit. Maksudnya serba kecukupan. Ah, Udah lu, pokoknya lu mau tidur pakai duit kek, lu mandi pakai duit, diadain. Ayo tetep gak mau, Be. Ayo nggak demen, Be. Gak mau ayo, Be. Ayo udah punya pacar, Be. Kagak bisa. Apaan lu pakai ngelarang-ngelarang? Kalau mau jodoh-jodohin. Pokoknya ayo gak mau, Babe. Paksa amat sih. Kudu mau. Enggak, ayo gak mau. Mau nggak? Enggak, Babe. Mau mau? Enggak. Enggak? Enggak. Jadi gue enggak. Assalamualaikum. Babe. Apa lagi ya? Ganggu aja. Ayo. Eh kan? Ada tamu no. Lah, elah, kagak habis-habis ya bebenah dah. Apaan sih?